Ae o le mataupu lenei ua la ua luga pea ma ua le nofonofoa'i ai ia le toatele o le au faasalalau ia ma tagata foi, e le gata i le Ekalesia a o tagata i fafo mai o le Ekalesia Aso Fitu. Ae e momoli muamua lau faafetai i lau Afioga, lau Susuga Papalii, lou lua talanoaga foi, ia, credit i le Talamua ma le Afioga ia Faumuina Patu Apulu Lance Polo, i le manino o le aumaiga o le faamalieina ua o vaega o faiga faavae. A o lea ua maea la le faamatalaina o faiga faavae ma ua faamalieina o le NPF. Ae e faapefea ona liki mai nei faamatalaga i tua ma foliga mai ai ua leai se puipuiga o le privacy o tagata nei tou te faafeagai ma sainia a outou feagaiga na o le va o lau susuga ma le Matagaluega le NPF ma i latou o lea ua outou osi feagaiga. E faapefea ona tupu nei mea? Malo Savea, ia, i lava na mana ou talanoa atu ai foi i le ma faasoa ma Pulu. O le tulaga tonu lena na mafua ai ona ou faapea ua tatau ona ou alu i luma o le media, ia, maua ai le avanoa ma te feiloai ai ma Susuga ia Apulu Talamua. Ia, o le mataupu tonu lena o lea o lo o feagai nei ma le Komiti Faafoe ma le Pulega a le NPF, ona e, o le, o le, mea, o le mataupu lena lea e mafua ai ona ou talanoa atu i le taimi ua fano. Malie lava. O le a ave i le Faamasinoga ma ua tapena le loia e ave i le Faamasinoga. Aua e silafia foi e Savea, ia o tusitusiga nei ma mea ia ua alu i luga, ia na o le lua lava ia tagata e mafai ona vaai i ai i mea nei. Muamua, o le NPF, o le NPF lea sa tusi i o i le Ekalesia e uiga i le latou nonogatupe. E muamua ona ou toe faanoinoi atu i le Ekalesia, Ia lava. aua foi ne i manatu ua matou taumafai e toe faasalalau lenei mataupu ona o nisi tulaga e aafia ai le Ekalesia, leaga o le Tulafono lava ia e sa. Ia ae peitai, leaga o lea ua tuuaina ai le NPF, ma o le NPF e ona ia tusitusiga ia na i luga, lea na tuu atu ai ia le ioega e tusa ma le mataupu o le latou nonogatupe. Ia e tatau la ona faamalamalama, ia ma tau atu le mea ua i ai le, aua e le mafai ona nofonofo le Komiti Faafoe ia ma le Pulega ina ia sailia po o fea le ua mama atu ai i tua ia tusitusiga nei, ia po o le feagaiga foi po o le letter of offer foi i le Ekalesia. O lea sa molimauina le tele o polokalame ua latou faaaogaina le faasalalauina ma expose i luga o le screen ia faamatalaga o le tusi lea, the letter of offer. Ae o lea ua e saunoa, e faasolitulafono and it's illegal e faia se tulaga faapea. O le a se talanoaga, se saunoaga a lau Afioga i le Taitaifono e ono fai se suesuega i totonu o lau lava Matagaluega ma lau aufaigaluega ina ia mafai ona iloa tonu po o ai na tupu ai le faalavelave ma auai ai i fafo faamatalaga ia? Savea e ana ou fai atu e toalua ia parties o lea e involve i le mataupu lenei. Ia o le NPF, lea sa ave le tusi i o i le Ekalesia, ia ma le Ekalesia foi e ona ia le nonogatupe, la sa latou mauina. E lua la ia sources e ono alu ai i tua le faamaumauga lenei. Muamua, o le NPF. Afai la e ono liki atu i le NPF, ia o lona uiga o se tasi o le aufaigaluega. Ia, po ua ave foi le tusi i o i le Ekalesia, aua o lea e te faafofoga atu, o la e foi e fai si vavao o le Ekalesia ia, atonu ne i te i ua i ai ni latou feeseeseaiga faalotoifale, Ia ona o ai lea ave le tusi ma faapea e le a ma le a e le tatau ona faia lenei nogatupe. A o lau fesili pe tatau pe, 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 pe o le a le, so, o le, le, le galuega a le NPF o fai. Ua, la ua fai le suesuega o le mataupu, la ua suesue i totonu o le aufaigaluega. Ia e manatua foi Savea e le mafai ona suesue atu, afai o tagata i totonu o le NPF, ia e le mafai auala atu e lola e lelei lava le iuga, e le gata e ave i le faamasinoga, ia ma faapena ona aveese mai totonu o le NPF e le toe faigaluega. O le taimi la lenei e le o iloa, e le o iloa. Ae o le auala e mafai ona iloa tonu ai le source of information, lea na liki ai i tua, o le faamasinoga. Aua a, o lea ua iloa le tagata lea na, na tuua le tusi i luga o le, o le social media. Ia na ua silafia e pei ona ou fai atu ai i le taimi ua fano. Ia, o lea la la faagasolo, o lea ua galulue ai matou loia. Ia, aua afai o se tasi e sue muamua lava le na tuua le mea i luga o le social media, le tusi i luga o le social media, ia po o le pepa foi po o le a lava. Ia ona ave lea i le Tulafono. E i ai le malosiaga o le Tulafono afai o se tagata Upolu po o Samoa e nofo i Tutuila ae faigaluega ai, ia ai po o faigaluega i luga o se tuutuuga foi lea faavisa. Ia ou te iloa e faigofie lava ona aumai, e faigofie lava ona aumai i le taimi o le faamasinoga. O ai manatua foi ia mataupu lea na aafia ai si toeaina o King Faipopo ma ma le isi au ma isi ioe i le mea foi lena ia Tuilaepa. Ia papauga ai foi ta te faalogo atu i ai. Tala pauga. Ia, lea na, lea na aumai ai i luga o vao i Tulafono faaletulafono i le va o le Malo o Samoa ma le Malo o Ausetalia. E faapena foi la le mataupu lenei. A oo ina sailia le mea moni, ia ona fai lea o le order e ala atu i le Malo o Samoa, agai i o foi i le Ofisa o le o Samoa i Sasae, ia po o le Kovana foi, ina ia mafai ona aumai, aemaise lava aua ailoga o se tagata nofo mau i Amerika. Ia, ia pe ai ai foi sona nofo mau, ia ae aumai lava i va faale-Malo e aumai e fai le faamasinoga, ina ia sailia le, sailia le mea moni lea e tau sue. Malie lava. Aua o Tulafono Faava o Malo lea e i ai le International Extradition Law. Faapefea la ma isi la tagata lea ua latou aumaia le tusi lena ma ua faasalalau foi i luga o latou polokalame, aua o le talitonuga i le Tulafono lea, faa-tagata faasalalau ma fai polokalame, e le tatau foi ona faaaogaina e nisi polokalame ia lena document ua faasalalauina. E oo i ai ia se suesuega ma le malosiaga ia ma se manatu foi e tatau ona aafia ai le aufai polokalame ia. E i ai lou talitonuga e tatau. E tatau ona oo i ai le malosiaga o le sailiga, aua o lea ua tuu atu nei i lima o loia. Ia, lau Afioga Savea, ia, o loia, ia o latou na ua latou, latou silafia lelei le auala faaletulafono. E le mafai ona ou talanoa atu ai pe, pe ou te ioe atu i le mea lena, leaga e tatau lava ona fesili i le loia. Ae ou te iloa e tatau. E le mafai ona o fua latou ia toe faalauaitele atu le mataupu, ae leaga o la e ua silafia, e le tatau lava, e le tatau lava ona faia lena tulaga. Ae o ai uma lava e o lo o aafia i le mataupu lenei, aua o le mea lena e maua loa le tagata e toatasi, ia, ona faapena loa lea ona maua ma isi tagata ia e aafia i le mataupu. O le a ou fai atu le faataitaiga lea e masani ona fai e nisi tagata o amioga nei. E i ai nisi mataupu sa suesue i aso ua tuanai i totonu o faamasinoga faapenei. Na maua lea o le tagata lea na liki mai ai le tusi i totonu o le Observer ia po o le pepa foi i aso ia. Ia, ave lea i le faamasinoga. Avatu lea i le faamasinoga ae suesue atu e tali le tagata lea. Faamolemole, Ou te le iloa ai po o ai na avatua ia te au. Ae na alu atu le tagata po o ai na alu atu ma le tusi lea, tuu i lalo le, i lalo o lou faitotoa, o lou fale. Ia na ou alu atu lea o ou maua. Ia, ona fesili lea, o le a la lau mea na fai i ai? Mai ia lena la na ou avea i lo le pepa, aua e, ou te le iloa la, ae ua ou avea ta i le pepa. Manatua la, e leai ma sana aia, pe a faapea o le ituaiga tulaga lena, e leai ma se aia a le tagata lea e tago ai, ave fua la i le pepa, a ua na maua, ua lava na o ia. E le iloa e le lalolagi pe a na faapea e uma maua, pe a na iloa e le tagata lea le Tulafono. Ia a o le mea na i ai, ia na faasala ae fia, ou te iloa na oo i ai le faasalaga, ona e leai sana aia e le o sana pisinisi, e moi o la e na alu atu le tagata na te le iloa, a o le a la le mea na ala ai ona tagofua ave i o i le Tulafono, e le mafai ona e avea se mea faapena e faasalalau, o lea la ua avea oe o le source of public in, o le source lea ua iloa ai i le public, ia ma se tulaga faapena. E tutusa la le mea lea pe a faapea e saunoa mai le o lea na faia le mataupu lea, fai mai, ia ou te le iloa na alu atu lava le tagata tuu atu. A o le fesili, e leai ma sau aiatatau e tatau ai ona e alu ave i le social media po o le Tulafono. O lea la ua fai atu nei po o ai na tuuatuina ia te ia, ae fai mai na alu atu le tagata togi i lalo o lou faitotoa. Ia po o fea lava na maua ai, e aafia i lalo o le Tulafono. Malo, taua Te tele. Tala na. Malo, o le taua lena o le malamalama i le Tulafono, aua e tutusa lelei le defamation law ma le defamatory comments i lalo o le Tulafono a Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. O le pepa i le vao o taua, ae ua e nofo loa ma faasalalau to the third party, maliciously, intentionally, e i ai le mafuaaga na ala ai ona fai lea la a toe ala atu ai le isi au fesili lea i lau susuga Papalii lau Afioga i le Taitaifono. O le mea e matuai ou ofo ai, e muamua sau i fofoga o taitai o le atunuu nei, a o sui usufono o le Palemene o Samoa. Ou te le tau toe fai atu ia suafa o tagata nei e saunoa i le mataupu lenei, ae leai se latou aia ua uma ona faamalieina ia faiga faavae a le i lalo o le Tulafono a le NPF faatasi ai ma le Ekalesia. Saunoa i upu ia e talafo ma faasalalau e taitai ma sui o le Palemene. Savea, e tutusa lelei le liability a le na faasalalaua le tusi lea i le first place ma le aafia o le tagata o lea ua oo atu i ai le faamatalaga ma vaai i ai, toe alu foi ia toe faasalalau. Aua ua avea uma latou ma tagata ua faasalalaua ia lenei tusi po o lenei information i se auala faasolitulafono e aunoa ma se ioega a le ona ia le property. O le property muamua e belong i le NPF. Ona oo loa lea i o i le Ekalesia, it becomes property a le NPF, a le Ekalesia. Afai la o le tagata lea pei ona e saunoa, i lou malamalama ia e oo au se loia, they are both accountable mo le latou action lea ua o ave. Afai la o lea e te saunoa, ua ou te le, Tavea e, o le taimi lenei ua ou le toe fia faalogo i ni tala ni polokiki ia, i mea faapolokiki ia e fai mai luga e, aemaise lava tagata ia, ou te le tautau atua. Malie lava. E tiga ai ou taliga, tiga ou mata, tulou lava. Ae a oo le taimi e suesue ai le mataupu lea, ae replay mai uma mea ia e loia, aua e o loia sue mai ia mea nei. E tutusa lelei le aafia o le au, le afai o le au polokiki na latou faia. Aua a fesili atu i ai, o ai na avatu ia te oe le faatagana na e faasalalauina ai le tala lea na e maua mai ia Sione? A, e leai sau feau. A ua e maua, fiafia ua e maua ma e tilotilo i ai. Ae te avea loa e toe, koe avatu ai koe faakili na spread atu le mea sese. You are party i le tuliga tulafono lea ua tou aveese ai ma tou faalia ai mea totino isi o le faomea ma le gaoi le mea lena o le tago e faasalalau se mea, ae le o se mea tau ia te ia. O lou lea malamalamaga. Malie lava. E le o au se loia, a o mea uma na ua tuu atu i le loia, leaga e tatau ona taofia le amio lenei. Ma lou faaaloalo lava. Moni au lau susuga Papalii aemaise o lau Afioga i le Taitaifono. E toe foi lava i tua pe afai e le afaina i lou finagalo i le tulaga o le tuuaiga o oe e tagata nei, e le i atoa le 9 masina o lau nofoaiga o se Taitaifono o le NPF, ae ua silia i le 60 agai le 70 miliona tupe a le, a le, a le Faalapotopotoga ua fai i ai la outou faaiuga ma iloa e malupuipuia ina ia mafai ona nono atu i tagata faisaofaga aemaise o pisinisi ma faalapotopotoga. Uma na fai ia suesuega, e lua komiti na suesueina lau Afioga i le Taitaifono, ae sau e mama, o le a le, le uiga o mea nei i le suesuega lea na fai nei, a o lea lava e, e lagalaga mai pea nei tagata? Ia, malo Savea, taumafai lava e tautaitai mai le moa o le ala. E tau pole foi ne i te i ua i ai se faamatalaga e, e, e sese pe faapea sa le tatau ona ou faaalia. Ia, ia, ia afaina ai lea o au. O lea ua e fesili mai i le lona uiga lea e te refer agai i nisi o saunoaga aemaise lava ia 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 nisi o o o o o alii ma faipule. Ioe. Sa latou faasalalaua le mea lea, le tupe lea na e saunoa mai ai. Savea, o la ua o la foi ua i lima o le matou loia, o la e o la e o la e faagasolo ai foi le ia le loia, ia galuega a le loia. E le e le o faapea o o o o o taatia e leai se galuega o faia i ai. O la ua faagaoioi ia le charges, ia charges i le mea na liki mai ai information na lea ou te lea e te saunoa mai ai. Leaga o lea na maua i saunoaga a nisi o o o o o o alii faipule. Ia. Ioe. Aemaise lava faipule o le opposition. Ia na te silafia tagata na na saunoa mai ai. Ia. Leaga o lea e i ai le masalosaloga na maua mai e vaega lena. Manatua foi o le aualii lea i totonu o le o le le vaega foi lea o le komiti foi lea le public accounts. O e manatua. Ia, ia, moni au. E i ai faipule, manatua mea na i totonu o le Palemene o faipule i totonu o public accounts. O public accounts la, e masani ona accessible i ai le auvaega lea i, e have access i ai i le taimi e avatu ai ia lipoti ma tulaga na, ona o le tulaga foi lele ua fesiligia ma nonofo ai ia, ia nisi o, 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 o faipule ma faapea, aumai lava le loan pai ma lafai lena i totonu na. E matuā sa. E le mafai ona avatu fua, e, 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 e pau lava le mea e silasila i ai, silasila i le aofaiga o le nonogatupe, po o a, a o se upu o le latou avatua o nonogatupe taitasi. I lou lea talitonuga, Ia lava. e lua auala e fai ai. O le auala e faataga atu e le NPF, which is e le taitai ou faia le mea lena po o le pulega. E le mafai e ao ona, ona, ona allow le mea lena. Lona lua, o le o, o le, o le o, o le, o le, o le komiti lea a le Palemene, fai se court order e avatu ai suafa o tagata e ona nonogatupe ia ua tuu fua i ai lo latou, latou fia iloa. Ae leai se mea e ala ai ona latou o fua e suesue ia nonoga, leaga e confidential uma mea nei. Absolutely. Afai la e manao ia le, ia, ia, ou te le fai atu o le a, o le komiti lea a le Palemene o le Public Accounts, e tele ina o matua suesue lava i mea e oo i ai le suesuega, leaga o la e manatu latou e i ai le latou aia faaletulafono. Ae i ai foi le mea e gata ai le latou aia i le Tulafono. Pei ona ou fai atu, afai o oe lea Savea ma au lea e borrow mai le NPF, Ae ua faapea le aualii se i ta o a se i tatou fai atu lava i le pule o le NPF e aumai lava le ia, ia, ia loans ia tatou te mananao e tilotilo ai, tatou te maua ai le igoa panoa ma le igoa, le igoa savea. A, e le mafai ona faia se tulaga faapena. Na o le lua auala e mafai ai ona release le information lena agai i o le public accounts, a, o le ioega a le board a le Komiti Faafoe ma le NPF e faatonu ai le pulega e ave. A le o lena, which is very unlikely e matou te faia se mea faapena. Ae a manao pea ia le ia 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 faipule ia i totonu o le public accounts e avatu i le nogatupe a tagata lea i totonu o le NPF, o le auala mulimuli e o e apply le court order e faataga ai e le Faamasinoga ona avatu pe afai lava o ni mea ua manaomia lava latou ua latou silafia ma o latou lagona e faasolitulafono le auala na ala ai ona ave le nogatupe ia ua aafia ai ni tupe se tele ua le iloa a le NPF. Ia, o mea na e o e satisfy ai le Tulafono i o i le Ofisa o le Faamasinoga. Ona mafai lea ona grant e le, e, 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 e le Faamasinoga le approval e avatu ai mea ia e suesue e le Komiti lea ou te fai atu ai. E leai se mea faapena na tupu. E leai se mea faina na faia e, le, e, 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 i latou ia. O le mafuaaga lena lea la tuu atu ai i le, i le, i le, o la ua tuu atu e le loia, a maua mai aafia alii faipule ua latou avatu faasolitulafono po o nisi foi na, na vili mai latou i i i le NPF avatu faasolitulafono ai, ia o lena ua ou fai atu. E aafia uma i le Tulafono, ma e aafia uma i ni faasalaga e tusa ai ma le aveese atu o meatotino faagaoi e tagata mo le tulaga o le faaleagaina o tamaliiaga o se isi e ona se nogatupe. Ia pei o lau tala lena. Malie lava. Ah, nei, o lau lea mala, o lou lea malamalama. O lou lea malamalama leaga ua leva na ou faigaluega, e le gata na ou faigaluega i mea tau nonogatupe i le faletupe o le atinae mo mai le 1973 e oo mai i le 1985. Ia, lea foi la ua ou toe oo mai i le 1997 na ou pule ai i le NPF i le 97 2000 ma le, ma le, oo mai i le 2006. Lea foi la ua ou toe foi i totonu e avea au ma Taitaifono. Malie lava. O lea la ou te tautala atu Savea, ou te malamalama i mea nei, leaga ua leva ona matou tilotilo i ai ma matou usitaia. E i ai mea ia ou te fai atu, e i ai aiaiga o le Tulafono e mafai ai ona avatu pe afai i totonu o le Komiti lea ou te talanoa atu ai, leaga lea ua e fesili mai. Ia, o, o le aualii lea ia e te fesili mai ai, e i totonu o le public accounts. Ia, o lona uiga, a suesue atu mea ia, ae lavea ai faasolitulafono muamua, e le i, e le i sailia e latou le, le approval a le, a le, a le board, ia, lona lua, e le i sailia e latou Court order. se court order e avatu ai le information lea ia latou. E tatau ona faasala. Ia. Ia, ou te le fai atu po o le a le sala se, ae tatau ona convict ina ua latou aveeseina ni mea totino e le o ni mea totino e tatau ona latou faalauiloaina. Ia o lau faamatalaga lena e, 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 ou te tali atu ai i le mea o lea ua ou nofo ma ou iloa le auala o mea e mafai ai ona avatu faamaumauga nei, leaga lea ua e fesili mai i, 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 na e te silafia, e sao. E fai mai le aualii lea, e 9 masina na savali atu ai Papalii ma Avea ma Taitaifono o le NPF, ae 67 miliona loans ia ua alu. E tau mai ai, o lona uiga, o la ua uma ona latou iloa ma tilotilo i ai, ma avatu ia, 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 ia mea ia e, e, ua, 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 ua tupu ai nei le pisa. Ia. Ia, o lena, o lau lea faamalamalamaga i, i, i le mataupu, ae tatou talia, Ia lava. e tali le faamasinoga. Malo, faafetai saunoa malamalama Papalii. O le matuai taua tele i le faafogafoga mai a le atunuu. O le mea o lo o taumafai atu nei, ina ia iloa e le atunuu, e le solia se Tulafono, e le i solia foi se faiga faavae e lau Afioga ma le Matagaluega i le faatinoina o outou tiute. Ua iloa, e i ai le malosiaga o i latou e nonoina tupe ma lelei le capacity e service ai na loan. Le ala foi le lena. O lona uiga la Papalii, o lou faatuatuaga ina ua uma faia suesuega e te iloa e mafai ona fai le investment i o le tupe vave e toe maua mai ai ma faaluaina pe faatoluina foi tupe a le aufaisaofaga aua se polofiti ma se tufatufaga i se taimi o le lumanai e manaomia ai. Ia, toe tasi lava le mataupu lea e talanoa atu leaga e aafia le loan a le Ekalesia lea i mea ia lea tatou te talanoa ai, lea na charge ai au, lea na fai mai ua ou solia le Tulafono. A, e, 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 e a foi e, e, e matua leai ma se solitulafono. Tasi lea le mea na aafia i lou suesuega. Lea na, na tue, e leai se solitulafono na ou faia. Ia po o le Komiti Faafoe. Silasila outou, o mea nei e, e fua agai ai le faaiuga a le Komiti Faafoe ma le Pulega, pei ona ou fai atu. Muamua, o le, o le security, ia po o aseta e faamau ai se aitalafu. Taua ia. Lona lua, o le lelei o tupe maua a le pisinisi lea o le a fai, ia po o ai lava e totogi tai pei o le Ekalesia lea ua, o le Ekalesia, ia e totogi ia latou a, latou a sources of income, a, ia lelei ia, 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 ia le tupe maua, mea tau o le serviceability. Lona tolu, Pe sa i ai se, pe lelei le history o nei tagata ia e matou te avea aua e faaeteete tele le Komiti Faafoe i le avatu o, o, o noga, o tupe nei leaga o tupe a le aufaisaofaga, ae aafia ua le mafai ona totogi. Sue atu i le security e le lava, sue atu i le tupe maua ua le lava, ia, sue atu i, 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 i nisi mea ua le lava aseta. A o lau talanoa atu, o le Ekalesia lea, Tulou lava lau susuga Alaimoana Willie Papu. Ua ala ona taua ona o le o se tulaga e faaleaga ai ia le tatou Ekalesia. Leaga e tatau ona faamalamalama, o lea ua tuuaina ai au, o mai ma le au polokiki, politicize le issue e tatau ona tulia. Moni au. E ma se mea na sese o le matou. O le Ekalesia lea, ia, o le borrower muamua. E oo i le 4 miliona la, na, e le i umi lava ae totogi, uma ona totogi e toe lelei. Lava tupe maua. Ua uma foi ona totogi le arrears lea, leaga, leaga o tasi lea mea lea foi na o le aualii lea fai mai, ia, ia lea ua le totogi le aitalafu. A o ai o faafofoga mai o outou lea na faaleagaina le Ekalesia? Ua uma ona totogi, e le o i ai se arrears a le, a le Ekalesia lenei lea, lea ua, ua outou o faaleaga mai ai ia, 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 ia au ma, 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 ma le NPF. Malie lava. O lona tolu, silasila i le value o le mea o le security, e fia le value o aseta a le Ekalesia lenei lea sa faamau ai le latou nonogatupe. E 35 miliona i Uma ona ou faamatala atu po o fea mea sau ai le 35 miliona. A o le aitalafu lea ua o le auvaega lea e faasalalau, leaga la ua uma ona faasalalau i luga o le toafa, 13 miliona. Fua mai la outou Samoa. O le a sau faafofoga a alu alu ae le totogia ua leaga na totogi le loan a le Ekalesia nei. O le a sou silafia? E i ai se sene palapala lava i le NPF e ono le maua i le mataupu lenei? O le tali, e leai. Ia lava fea e 35 miliona lea e mafai e le NPF ona tago atu faatau ia latou aseta ia, e le taitai uma le, le tupe e maua mai i le faatauga o aseta ia e totogi ai le 13 miliona lea. E uma ona totogi le 13 miliona, ae la e totoe le 20 ma ona tupu miliona a le Ekalesia. Silasila la outou lea e faaleagaina ia le Ekalesia nei ma le latou nogatupe, toe faaleagaina ma le tamaliiaga o le Komiti Faafoe ma le NPF, fai mai ua latou tuuina atu tupe i tua i se auala palapala. Faamolemole leai. Alu e ave matou i le faamasinoga, na e silafia laia o le mea e oo i ai. E, Ia, o le faamatalaga lena, ae tatou e foi mai lau fesili leaga o au e le umi tele so'u taimi leaga e i ai le isi appointment lea e tapena ae se i ae ua te oo ou te iloa ua lava lea se i i ai se isi taimi, ia ona tatou talanoa lea i mea o le medical insurance lea tou te fesili mai ai. Ae ia malamalama le mataupu lenei lea ua agiga i le lalolagi atoa, ua aafia ai le tamaliiaga e le gata i le Ekalesia, a o le NPF e pele. Leaga a ave leagaina le NPF, Samoa, e 1.2 piliona. 1.2 piliona aseta a le NPF, o lea e faafoe e le Komiti Faafoe ma le Pulega. O le mea lena ou te faaeteete i ai, aua a faaleaga faaleaga e tagata nei, ia ona manatu lea o le atunuu, oka, vaai i le tatou NPF la e pulea e le Pulega ma le Komiti Faafoe lea ou te Taitaifono ai. Ia, e toe sue atu a tatou aseta e 1.2 piliona, e le o ni miliona, piliona. A Papalii, a o le lau fau lava ia te oe Papalii i le mea lea. Tasi lava le fesili lea Papalii ua ou lave fau leaga o le ta taimi o lea ou te alofa atu ae e le i, ua tele lau tapenaga sa i ai. Tau i le atunuu o lo o malupuipuia ia le, ia, ia le faiga saofaga a le atunuu o au aseta o lo o puipuia le 1.2 piliona, aua te popole Samoa o lo o i lima o tama fanau ma faasoasoa lelei ma o lo o sefe ma lelei. Lena. Silasila oe i le, silasila oe i le, o le mau lea e ala ai ona ou avatua se assurance e tau atu ai i le aufaisaofaga, ia ou te le fai atu, ou te le alu ma vivii ma fai ni ou viiga. Viia le Atua pe afai e lelei mea uma. Viia le Atua. O le poto ma le atamai ua aumai ia te au ma lau Komiti Faafoe ma le Pulega, e mai le Atua. Silasila outou, ina ua tagi mai e le masani ona faia ni payout, cash payout, dividends, ae le i uma ia le tausaga faaletupe. Le masina lea na tea atu nei ia Ianuari, ia sa talosaga mai ai ia lau Minisita, Panoa ma lau Komiti Faafoe ma le Pulega, a e mo se faamama-avega mo mo mea mo mo mea o dividends, mo mea foi ia e tufa atu toa uma le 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 tausaga faaletupe ona tufa lea. Tufatufaga. A, ia na tuu lea i totonu o accounts, ae le mafai, o le mea sa i ai le Tulafono, e le mafai ona pay cash out ina. Ae mafai e le Tulafono pe afai e, e finagalo le Kapeneta i luga o ni faiga faavae ua latou lagolagoina, pei ona i ai le saunoaga a le matou Minisita. 4% lea na matou faia ia Ianuari. O le le aofaiga o le 4% lea, cash payout. 43 miliona na tufa atu i le atunuu, i le aufaisaofaga. Lea sa tou vaai ai, lea sa tou silasila i ai, Savea. Faafetai, faafetai. Na totogi ai ia pili o tamaiti aoga. E leai se faisaofaga, o le aufaisaofaga e teletele a latou tupe. E i ai e o le tai miliona a latou, a latou, a latou, a latou contribute, a latou saofaga. E saini tai 40,000 le dividend lea na avatu. A e alu e ave le tupe lea e tuu i totonu o le bank, le 67 miliona lea e fai mai ai ia, ia, ia Tule, ia, e, se o te musu e tau se igoa o se isi. Lea e fai mai ai le aualii le ia. Aualii ia. A e alu e ave le bank. A tele se mea e maua mai, i le taimi lenei ua tele le liquidity i totonu o le atunuu, na o le 2.5% le mea e maua mai ai. Ae a la sau faafofoga mai i? Lea na pay out le 4%, ae i ai le vaaiga a le Pulega ma le Komiti Faafoe, e tatau ona oo atu i le 9% le dividend po o le oo foi i le 10%. E fua lava i le taimi e uma ai accounts. A faapea la e 9%, manatua lea ua uma ona pay out le 4%. Le 43 miliona. Afai la e fai atu e 9%, ona aveese lea o le 43 miliona lea na pay muamua e 4%, ae credit i account, faaopoopo i accounts a le aufaisaofaga le 5%. Afai e 4% le 43 miliona lea na pay atu, o le a sau fua i ai le 5%? Ua lata E tala e tai latalata i le 50, e ua pe 50 ma ona tupu miliona. Lea la, la, la toe faasafua atu, e le toe avatua la i le mea tau tupe, ae tuu i totonu o lau, o lau saofaga, o le auala e mafai ona maua se mea e fesoasoani ai ia te oe, e te alu la e fai mai lau nonogatupe i lau, i lau contribution. Ia pe ua umi se faamatalaga, leaga e tatau ona tau atu le mafuaaga e ala ai ona invest tupe nei. Lea e fai mai le aualii lea ua tele nei tupe ua ave i fafo. Ia, E ala na ave i fafo, ina e ala na avatu i tagata, ia maua le toaiga dividends ma faasiliga mo le aufaisaofaga e ona tupe. Lea e mafua ai ona oo, ua oo i le faaputugatupe le NPF i le 1.2 piliona. E iloa pe uma le tausaga nei, ua oo atu i le 1.3 po o le 1.4 piliona. E grow, e grow, e grow. Ona o le a? Lelei ona faafaigaluega tupe. Ou te iloa ua lava lea tala, tatou e feiloai leaga e i ai se isi, e i ai lau appointment lea ona ua, o lea ou te faapea au ta te feiloai i le 5, o le 5 Samoa, a o le 4 lena ia outou. Ia lea la ua ta feiloai i le 6, ia o le 5 lena ia outou. A next time, ia leaga e i ai le time difference lea, 1 hour tatou. A le faamatalaga lena, ina ia silafia ai e tagata e ona nogatupe nei, ua malu puipuia ma e saogalemu a outou outou saofaga mo lo outou lumanai manuia. Malo faafetai saunoa i lau susuga i le Papalii tele. Tasi lava lau fesili lea, na ona otooto vaea o sau, o lea la, e le i taitai lava uma lau fia talanoa i le NPF, aemaise o le, o le, o le launa a le Ekalesia e sefe mai ai le isi Minisita a le HRPP, a lea e pisa ma tauaimaa mai tua. O fea lea ua taoto ai le mataupu lea o le e amatamea ai le NPF o le Samoa Medical Insurance e ono faatupu o fea se taimi e ono fai ai le mea lea? E te talitonu o se mea lelei e amatamea ai ma faagaioi ai tupe a le NPF ona uma ai lea o le ta talanoaga? Lelei faafetai. Ia, ou te i ai lou talitonuga o le a le taoo i details i le aso lenei. Manaia, manaia. O le mafuaaga lena na ala ai ona ou le oo lau malaga i le faaauau mai Fiti i Niu Sila, ona ua toe, ua toe manao atu le Kapeneta e ma te omai ma le Tamaitai Pule se i faamatala mai e faamatala atu ia le medical insurance. O le aso ananafi sa aami mai ai maua ma le Tamaitai Pule, ia o lea ua uma ona faa, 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 faamalamalama, fesili mai, tali atu, fesili mai i le mamalu o le Kapeneta ma le Afioga i le Tamaitai Palemia, tali atu. E i ai lou lagona ina ua uma le matou feiloaiga ananafi, ua faamalieina o latou fesili i le tulaga le lelei ma le manuia, ma o le a manuia ai Samoa. O lona uiga Savea, ta oo ia i se taimi o lumanai. Manaia tele. Pe a tatou foi mai. E le mafai ona ou fai atu, tatia laia, leaga o lea ua faatali nei le faaiuga a le Kapeneta. Ua oo i le taimi na ona matou faatali, a, ma ua uma ona na avatu ia, ia le, le, le scheme atoa ma ona benefits ma mea faapena ma le lelei o le a oo i ai le tausiga o le soifua maloloina i Samoa. Pe afai o le a aumai le faaiuga, talosia e maua le faaiuga i lea vaiaso pe a, Oh. ia e tā talitalia. Malo. Ae a mafai, afai ae maua mai le faaiuga a le Kapeneta i se taimi o lea vaiaso, pe afai e manuia pe a finagalo, e fua lava i le talia ma le faia e le Kapeneta o le fai. Afai, pe afai, ou te le o fai atu le afai, afai ae talia, ua uma ona ou faailoa i le Kapeneta, a afai ae manuia pe talia i le i tusa ai ma le matou lipoti, e mafai lava ona launch le mataupu lenei in the next 2 weeks. Malo. Tai. A uma ona operational loa lea i le vaiaso muamua o Iuni. E le tau faatalia i le Tala o le Tupe, aua foi e le faatali, e le, e le, e i ai le vaega o le Malo e aumai ai i, i le tusa ma le fuafuaga, ae lava ma totoe tupe e amata atu ai i saofaga a tagata ia o le a i ai, ia faapena foi ma le ACC o se tasi o faalapotopotoga a le Malo. Manatua foi le ACC e ave i ai le 1% ma le isi 1% a tagata fai saofaga. A o i le NPF e 10 ia pasene ia le tagata e ona le, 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 le saofaga ma le tagata e ona le galuega. E 20% la lea e aumai i, a o o i le ACC e 1% e ave i ai ma le pasene a le tagata e ona le galuega. Ke ua lava lea Savea leaga ua tiki au la kukuli au e le vaega lea matou te matou te ae tatou feiloai i se isi taimi. Tatou feiloai. Ae avea ia lenei taimi ou te faamanuia atu ai ma faafetai tele atu i lau susuga Papalii. Faafetai mo le talanoaga. Tele mea ou te fia talanoa ai, a o alu atu foi i Samoa i se taimi lata mai lava, ou te afe atu i lou ofisa ta te faasoa ma ma pe a maua se, se avanoa i lau Afioga. Ae mo le taimi nei, upu mulimuli mai i lau Afioga, faamanuia o lou aiga, o uo ma e masani o le atunuu e taputapuai i ou faiva, ia, aua foi ia le talanoaga i lenei afiafi ma ta taualuga atu ai ma le faaaloalo. Savea, afai ua tofia au ma aumai le faatuatuaga o le Malo ou te taitaia se faalapotopotoga e sili ona tele tupe i totonu o le atunuu, O le atunuu atoa, o ou aiga, o au uo, o ou tama, o ou tinā, e le faasinoina na o sou faasinomaga po o sou tama ma sou tinā, leaga o faamanuiaga a le atunuu, o lea ou te taitaia. O lau tala lea, Samoa, faafetai mo lo outou faafofoga mai. O lo o malupuipuia ia tupe ma aseta a le atunuu i lalo o le NPF e tusa ai ma le tofiaina o i matou e le Malo e tauaveina le vaaia ma le invest ina ia tele ni tupe e tufa atu mo outou pe a uma le tausaga faaletupe nei ia Iulai 2025. Ia, Samoa, tatou toe feiloai, manuia tele le Eseta, manuia tele le Toetu, ia, ae faapena foi lau Afioga Savea, maua le avanoa tatou toe feiloai ai. O lou faitotoa e tatala, e tatala, I have an open door policy. Po o ai lava o e fia o mai po o lau Afioga, you have the opportunity ta te talatalanoa ai pe a maua le taimi. Ma lou faaaloalo lava, soifua Samoa. Soifua ma ia manuia, alofa tele ia faafualoa le soifua auauna ma le soifua tautua, faapea foi e fetaaloloai i ai, ia faamalumalu ao alofa o le Atua, ae faasoifua ia mo le taimi nei. Ia lena Samoa, Ia, soifua Savea. Soifua lava. Faafetai faapena lava. Faafetai. Ah. Faasoifua. Ia lena ua maea atu ai le talanoaga foi ma le Afioga i le i le Taitaifono o le tatou Faalapotopotoga tele, Faalapotopotoga sili lea ona tele tupe o lo o i ai i totonu o aao o le Taitaifono ma lana Komiti Faafoe faapea foi le Pule Sili ma le aufaigaluega atoa. 1.2 piliona. You're talking about billions, not million. Ia lena. Oka oka e, faafetai i le avanoa lelei ua tatou feiloai ai foi, e ui ina le i uma atoa i ai ia le... Aua o le isi mea lea sa ou tau fesili atu ai nei foi i le... O le loan lea na fai nei e le Afioga i le a foi le Ekalesia, 13 miliona. E aofia ai i ina le mafuaaga na faatino ai e le e le faifeau ma le Ekalesia Aso Fitu Tutoatasi, ina ia faasaoina ai ma faatauina ese mai e le Ekalesia se tasi o hotel sa faaigoaina o le Mona Lisa Hotel i le taimi lena, sa pulea ma ona ia e se tasi o Minisita o le Kapeneta a Tuilaepa, le Susuga ia Tialavea. Ioe. Le mea lena na tupu, sefe mai ai lena aseta tele. Ia a lea pisapisao ma tau valavalaau mai i le Taitaifono ma le Ekalesia, a lea na sefe ai le ua o se tasi o latou Minisita o le HRPP e ona ia le, le a foi le faletalimalo lena, lea ua sui nei la i le igoa fou o le Ekalesia, o le Anava Moana. O le anava a le moana, o faiva na o le gataifale, le sami, le vai, o le anava lena o le natura o mea a le Atua